Нам улууһун 230 нэһилиэгэр олорбут үрдүк бастакы гильдиялаах саха директорыттан биир аатырбыт Михаил Петрович Эверстов сакааһынан Уус Алдан уран тарбахтаах куоһа Мигалкин охсун ыҥыыра буолар. Бу ыҥыыр историята сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Кини кэлин бу сүүрбэһис үйэҕэ айаннаан Абый улууһун Сыаганнаах Мурлаах нэһилиэгэр тиийэн Кини Докунаев аатынан оскуола музейыгар биир улахан сүрүн экспонат буолбута көстөр. Ону кытта бу иҥэһэ иҥэһэ ону кытта бу Абый улууһугар эмиэ сүрдээх улахан былыргы 19 үйэтинээҕи үрүҥ көмүстэн охсуллан уонна оҕуруоланан тигиллибит чаппараах бу эһиги болҕомтоҕутугар турар. Бу Үс бүтүннүү композиция кини оҥоһуллубут сыла бу 19 үйэ бастакы аҥардара буолаллар. Онон көрөҕүт биһиги өбүгэлэрбит бэйэлэрин бу үрдүк Дьөһөгөй айыытыгар хайдах курдук күүскэ сүгүрүйэллэрин, киниэхэ хайдах курдук болҕомто ууралларын, бу хас биирдии уус ураты охсуутун уонна уруһуйун буочардарынан арааран көрөбүт. Холобура, бу мигалкин охсубут эбит буоллаҕына, бу сирэйин таһан эбит буоллаҕына, бу Изначально женскай курдук буолбут, онто хардары уларыйбыт. Бу мататайын суохтан баһан кэспиттэр. Ол гынан баран символикалара Изначально манан Ты молодцы. Баһынан буларын истэхтэрэ дии. Ну, мигалкин, мигалкин.